D ameggaz deg-s. Lɛulama nnan-d llan waḥed 10 n, yeɛni, imeslayen n imusnawen imeqqranen fell-as, walakin reǧḥen, yeɛni, wwin-d lɛulama sin lawqat. Lweqt amezwaru qqaren-d ma d-iffeɣ limam, seg ma d-iffeɣ alamma yekfa taẓallit. Lweqt-nni gar lxuṭbatayn, gar, yeɛni, lǧumuɛa, taẓallit, lweqt-agi irkelli, d wagi d tasaɛet, axaṭer yella yiwen lḥadit n Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, yeqqar deg-s limam Muslim, yenna-yak: هي, asmi i seqsan, yeɛni, yenna-yasen: هي ما بين أن يجلس الإمام إلى أن يقضى الصلاة. Yeɛni, alamma ma yeqqim limam ad yexṭeb, alamma yeẓẓul s lmumnin. Tagi, dagi tella. Tagi, llan kra i d-yennan deg tasaɛet-agi a lḥaǧ, yenna-yak: التمسوها, yusa-d yiwen lḥadit nniḍen, التمسوها آخر ساعة بعد العصر. Si lɛaṣer alamma d lmeɣreb. Dinna i tella tasaɛet-agi, yiwen ad ikter, idan yiwen yesɛan lehlak, yiwen yebɛan dderya, win kada, ad ikter, a lḥaǧ, ddeɛwat di lawqat-agi i d-nenna akkagi, u Rebbi, ncallah, ad s-d-istajeb, ncallah. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, ad k-iḥrez Rebbi.